Siwmai, sali hon dydw i, a fi o'r Comisiynydd Plant Cymru, a dyma neges i rieni a gofalwyr plant yng Nghymru. Dwi eisiau rieni i teimlo'n hyderus bod gwasanaethau iechyd a gwasanaethau cymdeithasol yn dal yna i chi, helpu chi gyda eich plant. Felly, os oes pryderon gyda chi am iechyd eich plentyn neu os oes pryderon gyda chi am rianta neu perthnasau yn y tŷ, please gofynnwch am help. Hefyd, os oes pobl yn y cymuned sy'n poeni am plentyn neu plant yn yr ardal, yn y cymuned, please edrych ar ôl plant yn y cymuned a ffoniwch yr NSPCC neu yr awdurdod lleol i siarad am eich pryderon. Mae rhaid i ni gyd yn gofalu am ein plant yng Nghymru. Diolch am y wrando.